Kui mul aga ei ole võimalus kasutada tarkvara, mis loob automaatselt ka videoplayeri ja vastava index.html faili, siis on mul võimalik kasutada ka Moodlisse sisseehitatud videoplayerit. Kuid selle kasutamiseks ma pean teadma, millised videofaili formaadid on siis Moodli poolt toetatud. Antud näites ma kasutan küll Camtasia Studiot, et luua üks lihtne videofail, kuid selle võib luua siis ka mis tahes muu konverteerimistarkvara abil. Minu poolt kasutatav Moodli keskkond ei toeta MP4 formaati hetkel, mistõttu ma ei saa lihtsalt seda MP4 faili siit üles laadida nii, et Moodle mängiks mul selle kohe ka maha, vaid ta pakub ainult seda alla laadida. Küll aga toetab ta teist flashi formaati, milleks on FLV. Ja selle tegemiseks Camtasia Studio vahendusel mul on siis projekt avatud, võtan jälle Produce and Share, võtan Custom Production Settings, Next, MP4 FLV, Next. Nüüd kontrollin, et controller oleks siis No Controls, sest ma ei taha playerit saada. Mul ei ole seda vaja antud juhul, ka neid lisaväärtused ei ole siia vaja. File format on siis FLV nüüd MP4 asemel. Kasutan ikka videoakna suurust 800x500. Flash options, klikin sellel nupul ja kontrollin põhiseadeid. Jällegi bitrate, jätan selle 800 peale. Audiopaani peal on nüüd audio formaat meil MP3, ehk FLV kasutab MP3. Võin valida siit ka audioseaded. Mul on siin üsna kõrge audiokvaliteet praegu, seda võib vähendada. Multiple file output, siin ei ole vaja linnukesi siis panna. Seejärel OK, seejärel next. Kas ma soovin jälle ilma veebikaamera pildita seda konverteerida, panen yesi peale. Include watermark, video info on lisatud, next. Siit ei vali peatükke kui selliseid, panen jälle next, seejärel valin kataloogi, kuhu soovin seda loodavat FLV faili salvestada, panen index selle nimeks taas index.flv ja seejärel finish ja hakatakse jälle faili konverteerima. Nüüd kui fail on konverteeritud, veel kord seda faili ma saan siis ka mõne vabavaralise tarkvaraga luua, siis tuleb see fail nüüd üles laadida jällegi Moodle keskkonda. Kuna tegemist on ühe failiga, siis ei ole mul vaja seda kokku pakkida. Moodle keskkonnas siis valin välja sektsiooni, kuhu ma tahan seda lisada. Võtan lisavahend, kursuse materjal, panen siia pealkirja, panen ka kirjelduse. Seejärel siin on content sektsioon, võtan jälle add, laadi fail üles, index.flv, open, upload siis fail. Panen siit ka set main file, ehkki mu siin rohkem faile ei ole. Ja display jääb antud juhul siis automatic peale. Et ma ei saa siin võtta in pop-up, sest vastas juhul pakutakse mulle jälle faili lihtsalt alla laadida, jätan selle automatic peale ja seejärel klikin salvesta ja mine tagasi kursusele. Ma otsin uuesti üles sektsiooni, fail on siis siin, juhutan selle võibolla õigesse kohta ja klikin selle peal. Moodle avab selle faili nüüd omaette lehel, näen selle video alguspilti, antud juhul on see moonutatud. Siin kasutatakse teissugust standardkülgede suhet kui minu video, kuid kui ma klikin play nupu peal, ja valin siit üle ekraani, siis siin aknas on ta õiges formaadis juba, moonutamata kujul. Lähen uuesti väikseks. Sellisel viisil me saame kasutada siis Moodlisse sisse ehitatud videoplayerit. Peab teadma, milliseid videofaili formaate siis Moodle toetab. Lähen uuesti tagasi kursuse algusesse.